Abagumyabanga bahurikiye mu mugwi nshigikirabikorwa bo mw'ishirahamwe Mutuelle de la Fonction Publique batanze imfashanyo n'akabahasha ku bagwayi 50 bagwariye mu bitaro Prince Regent Charles kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 1 Ntwarante umwaka wa 2025. Muganga Sylvie Nzeyimana, umuyobozi mukuru w'ishirahamwe Mutuelle de la Fonction Publique, amenyesha ko bakoze ico gikorwa mu kwerekana urukundo rwama ruranga abagumyabanga aho bari hose. Uno munsi abagumyabanga dukorera mu ishyirahamwe ryo kuvuza abakozi ba leta, Mutuelle de la Fonction Publique, turamutse dufise urubanza rwo kwipfurizanya umwaka mushasha, umwaka w'2025. Ariko imbere y'uko tuja muri ico gikorwa nyezina, twabanje kwifuza kugira igikorwa c'urukundo gisanzwe kiranga abagumyabanga b'umugambwe CNDD-FDD. Tuza gusuhuza abagwayi bagwariye muri bino bitaro Prince Regent Charles bafise amikoro make. Twaregeranije rero umwe wese icyo ashoboye kuronka, turashira hamwe kugira ngo tuze gukora icyo gikorwa c'iteka c'urukundo imbere y'uko tubandanya ibikorwa byacu nyezina vy'uno munsi byo kwipfurizanya umwaka mushasha nk'abagumyabanga bakorera mu ishyirahamwe Mutuelle de la Fonction Publique. Abagwayi bashoboye kuronswa ico gikemanyi barashimira abo bagumyabanga kuri uwo mutima w'urukundo baberetse. Turabakengurukiye rwose bivuye ku mutima. Yego, mwakoze, muragahora muraza. Ahaye nyine nk'uko mwabivuze nyine, dusanzwe tuhari uko nyine, ntabaza kuturaba kuko tuva mu ntara za kure. Je nk'ubu mva i Makamba, ntabaza kundaba. Ni ukuri ndabashimiye rwose cyane bivuye ku mutima. Imana ibampezagirire, aho muvuye hasubira ibindi. Turashimiye cyane kano gakimanyi mwiyumviye kuduha kavuye ku mutima. Ego, kuko mwagerageje gukoresha urukundo. Ni hanyuma muze mugaruke kandi mufashe n'abandi kugira ngo Imana izogume ibahezagira, mugire n'inguvu cyane zo gukora gusumba n'ingaha. Imana ibaje imbere. Ndakengurutse cyane. Aha twese mw'isare turwaye amafyigo, usanga tuhamaze imyaka myinshi, ntawe turonka dukubitira. Kuba mwatwiyumviriye ni ukuri, Imana ibahezagire. Umutima w'urukundo mutugaragarije, benshi tuhamaze umwaka, abandi imyaka myinshi nk'ibiri. Kuba muduhaye icyo dufungura, mukaduha n'uburyo, Imana ibahezagire n'ukuri. Aha ubufasha si ikirenga. Umuntu yari ngaha mu bitaro, ubufasha burahera hamwe agerageza gufashwa n'abantu bari hanze, akaraba dushikako nk'uku nyene muze kumadushikako. Ubufasha si ikirenga. Ni hanyuma rero mwoza murakora nk'uku bwa bigende neza ku bagwayi. Naho Gwamiye François, aserukira abakozi n'akazi mu bitaro Prince Regent Charles, yashimiye abagumyabanga bo mw'ishirahamwe Mutuelle de la Fonction Publique kuri ico gikorwa c'iteka bakoze, aho ahamagarira n'abandi babishoboye ko bogarukira kuri abo bagwayi. Ku izina ry'umuyobozi naserukiye, ndanezerewe cyane n'ukwakira aba bashitsi. Turakenguruka, abagwayi bacu bakengurutse kandi barashima. Natwe rero ku izina ry'umuyobozi nagomba ndabakengurukire kubona biyumviriye bino bitaro mu bitaro byinshi biri ngaha mu Burundi, kandi ntera n'akamo n'abandi bose bogira uwo mutima bakiyumvira ku bagwayi. Dusanzwe dufise abagwayi batari bake bafise amikoro make. Ni ukuvuga rero mu buryo bwo kuvura, iyo umurwayi adafise icyo afungura, adafise icyo atuma akaca nk'kariya, birahaza bikagira intambamyi ku muti ariko arafata. Rero hagize umuntu umwe canke babiri baza bakabaramira, biraheza bigafasha kugira ngo umuti uronke aho ufatira, kuko uwufashe umuti atafunguye, murumva yuko uyo muti uba uje kumusonga. Ntera akamo rero n'abandi bose bagira neza canke bafise uwo mutima wo gufasha ko nejo amarembo yuguruye, abagwayi turabafise. kandi bafise amikoro make, bashobora kugira ico bafashije nabo bakaribarengereza n'umunsi umwe canke ibiri. Inyuma yo gutanga izo mfashanyo, abo bagumyabanga bahurikiye mu mugwi nshigikirabikorwa bo mw'ishyirahamwe Mutuelle de la Fonction Publique bakaba baciye baja hamwe bipfurizanya umwaka mushasha 2025, aho kandi kaciye kaba n'akaryo keza ko kuronswa inyigisho zo kuzirikana no gukunda igihugu c'u Burundi.